Eis-reitór UNTL Benjamin Corte Real husu membru governu no deputadu sira atu kumpre Konstituisaun. Linguístika timoroan halo apelu ida-ne'e tanba membru governu no deputadu balun seidauk hatene lian portugés. Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, iha artigu 13, define katak língua ofisiál Timor-Leste nian mak tetun no portugés. No bainhira timoroan ida atu okupa kargu polítiku, sira jura katak sei kumpre Konstituisaun RDTL. Maibé iha realidade, membru governu no deputadu balun seidauk halo tuir saida mak define ona iha artigu 13 husi Konstituisaun. Señores, membru governu sira, tanba sira mós halo juramentu, bainhira hola pose. Ne'e katak sira sei kumpre no halo kumpre. Halo kumpre quer dizer sira ne'ebé iha sira-nia okos, ierarkikamente iha administrasaun, iha ministériu sira, iha servisu fatin, iha ámbitu parlamentu nian, sira kumpre Konstituisaun, sira mós halo sidadaun sira seluk kumpre mós Konstituisaun. Ne'e signifika ita hotu-hotu iha obrigasaun ida atu domina ita-nia língua ofisiál sira. Tuir linguista timoroan ne'e, Konstituisaun fó biban ba timoroan hotu hodi partisipa iha prosesu dezenvolvimentu, maibé sujere ba ema hotu atu aprende dalen ofisiál sira. Ita iha nasaun RDTL ne'e, nia polítika ne'e di'ak, tanba fó ba ita língua ofisiál rua. Nune'e la esklui ema ida iha prosesu tomak, prosesu demokrátiku, prosesu dezenvolvimentu, la esklui ema ida tanba bainhira nia sei aprende daudaun língua portugeza, nia la hein atu bainhira mak partisipa iha prosesu demokrasia, bainhira mak partisipa iha prosesu dezenvolvimentu. Tanba sá, tanba nia hatene hela tetun ona. Pelo kontráriu, sira ne'ebé seidauk hatene tetun, talvés tanba hela tiha iha liur ka seidauk aprende, maibé hatene portugés, sira mós labele hein fali bainhira mak hatene tetun para partisipa. Portantu, ne'e fó biban ba timoroan hotu-hotu atu hola parte ativa iha ita-nia prosesu dezenvolvimentu nasaun nian. Eis-reitór UNTL ne'e mós sujere atu kria regra ida ne'ebé mak bele kait kargu no kompeténsia linguístika. Hotu-hotu iha interese, i haree katak loron ruma tenke hatene portugés duni, maske la sente urjénsia. Ne'e tanba sá, tanba seidauk iha mekanizmu ida ne'ebé kait kargu ho kompeténsia linguístika. Ita la fó prioridade dehan atu kaer knaar ida-ne'e tenke domina línguas ofisiais. Ida-ne'e ita la halo. Portantu, ema bá kaer uluk knaar, asume responsabilidade. Depois neineik-neineik ita fó hatene katak tanba ita kaer knaar ne'e, di'ak liu ita hatene mós portugés. Entaun, ita sei mamar hela. Talvés ba oin, neineik-neineik, ba oin, ita bele, ita-nia governu sei hanoin nune'e, sei di'ak nune'e, bele hanesan halo regulamentu ne'ebé hanesan ezije uitoan. Ezije uitoan. Katak ema hotu-hotu komesa hatene ona lian portugés, entaun ita tau nu'udar ona pakote ida, hanesan kritériu ida, kondisaun ida ba ema ne'ebé atu hetan promosaun, por ezemplu, iha administrasaun públika ka iha kualkér ministériu ida. Durante ne'e Timor-Leste seidauk iha regra ida ne'ebé hatete katak bainhira timoroan ida atu sai membru governu ka deputadu, presiza hatene portugés no tetun. Iha Parlamentu iha ona regra katak durante semana ida sempre iha sesaun plenária ida, iha ne'ebé deputadu sira obrigadu uza portugés bainhira halo intervensaun, maibé iha governu sempre uza lian tetun iha reuniaun sira. Ekipa kobertura, GMN.